Á Hótelholti var gamli og virðulegi stíllinn að njóta sín. Hótelið án efa eitt virðulegasta hótel landsins og hefur verið árabil. Hótelbarinn og gallerí restaurant njóta vinsælda gesta og móttakan skipar mikinn sess á hótelinu því að herbyggjunum ganga enn gamaldags lyklar. Á hótelinu eru fjórar svítur. Í stóru svítunni hafa margir mætir gesti gist eins og Karl Gustav Svíakonungur, tónlistamaðurinn Erik Clapton og leikarinn Viggo Mortensen. Stóra svítan eru 40 fermetrar. Minni svítan, Junior svítan, aðallega hugsu fyrir brúðhjón. Þar geta þau setið út á svölum og notið útsýnisins en sú svíta 28 fermetrar. Á svítunum hægt að loka af svefnsvæðið og stofuna en espressovél og baðkar einnig að finna á svítunum. Nóttin kostar þar 50.400 krónur.